Патшалӑх тата муниципалитетсем валли кирлӗ тавар туянасси, ӗҫсем пурнӑҫласси ултавсӑр та саккунпа килӗшӳллӗн пулмалла. Ку енӗпе пурнӑҫлакан кашни тапхӑра сӑнаса тӑма ятарласа йӗркеленӗ электронлӑ портал пулӑшать. Ҫакӑ бюджет укҫине тӗллевсӗр усӑ курассинчен хӑтӑлма май парать. Патшалӑх туянӑвӗсене уҫӑмлӑрах тата тухӑҫлӑрах тӑвас ыйтӑва коррупципе кӗрешес енӗпе йӗркеленӗ комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта патшалӑхпа муниципалитетсем валли кирлӗ таварсем туянса ӗҫсем тутарса 23 миллиард тенкӗ пӗтернӗ. Пӗчӗк калӑпӑшлӑ туянусем туса хыснари укҫа-тенке 10% перекетлеме пултарнӑ. Тӗп тӗллев – туяну тапхӑрӗсен тухӑҫлӑхне ӳстересси тата ултавҫӑсемпе кӗрешесси. Ку енӗпе сахал мар ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Коррупци патне илсе ҫитерме пултаракан пулӑм килӗшӳсем туни тата вӗсем мӗнле пурнӑҫлани ҫинчен информацие ҫителӗксӗр кӑтартни. Ҫавӑнпа та тарифсемпе ӗҫлекен патшалӑх служби муниципалитетсем валли тавар туянассине малашне те пӗр тытӑм урлӑ йӗркелесе пыма сӗнет. Ҫакнашкал майпа ӗҫлени ҫӑхавсен шутне те икӗ хутчен чакарма май панӑ.